Inot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. Oras po niya to mga tugang alas 10:45. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ando ay ginto. Ibang ginto. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Sendo Gabos. Welcome sa tayong programa. Aramon niya itong kanyang pungal daw na ininin Miyerkules. Petsa 13 na po sa bulan kan Oktubre 2021. Nakapuan ko ng likod, Mardela, Dainiba, Salit sana. Pero, tiyan, iribanan po kita hanggang alas 11, hanggang alas 12. Sa primerong kantang, siyempre kasabay ta po ang Albay Power Energy Corporation. And then pag alas 11, kasabay taman ang Department of Tourism para po sa programang Turismo Bicolandia, Aramonta. Sendo po ka, boss. Good morning. Sana po okay ka mo. And ingat na lang po tabi pirmi. Tanganay pong makalikikita sa ano man na problema. And duman sa mga kababayan nato, updates po mga tugang sa mga nangyayari man sa Albay Power and Energy Corporation. Makakasabay ta po mga tugang si Chapat na Gutierrez para po sa mga malagang impormasyon na halip po sa inda pong opisina. Chapat, good morning po tabi. Good morning, Mar, and good morning sa nagihinanyog sa DCGB. Oh, yes, so, ma'am. sa imong ribu-ribong fans na nagdadangog sa imo. Pangyayari. Chapat, kumusta po tabi? Ano ang satuyang gustong ipahayag sa mga kababayan nato na nagantabay, most particularly mga member consumers po tabi kang satuya pong kooperatiba o kang APEC mismo? Ay, ting iba ako ngunyan na ibabarita, kundi is scheduled brownouts na medyo horo-halawig dahilan sa mga maray man na rason. Ining trabaho ngunyan kan APEC, parte ini kan rehabilitation na ipinangako ta. Ang rehabilitation, ang gustong sabihon ka ini, so mga linya na dapat na pakarhayon, so kulang kilinya, dapat dagdagan,
So mga lapa na poste dapat salidahan. Part ini kan rehabilitation. Igo baga kitang dakulaon na programa for a total rehabilitation kang intirong fasilidades kang APEC. Nagpuuna nga di kita sa substation na medyo nadagdagan ta sa mga kapasidad. Ngunit naman ngunya mga linya. Pero so naka-schedule na brownout ngunyan sa Pulangi, October 13, Huwebes, na-cancel po. Kinancel po, so maghapon, so 8 to 5, na schedule brownout dyan po sa Pulangi. Alagad po digdi sa Daraga and Legazpi, igo po kita kay mga brownout na naka-schedule para sa October 14, para sa aga. Ini po, 8 a.m. to 5 p.m. 9 hours po ini. Pareho po na rason, line clearing, lilinigon ta ang linya. Preparasyon ini naman, kung igwa ki madalaw sa tuya, kung igwa ki mabisita sa to na bagyo, tangani na maibitaran ang mas malawak na brownout o perwisyo, kunday ta lilinigon ang linya. Tapos igwa kitang construction, kan 3-phase line extension sa Kabangan, Kamalig. Tapos replacement man po ini kang poste pasiring sa Palanog, Kamalig. Ang mga areas po na maapektaran, medyo nagkadakol-dakol, Salvacion Daraga, Miisi Daraga, Kabangan, Kamalig, Talugan, Kamalig, Tuwa, Kamalig, Tumpa, Kamalig, tapos Barangay 1, 2, 3 kang poblasyon kang Kamalig, Barangay 4, 5, 6 kang poblasyon kang Kamalig. O Kirangay, Kamalig, kadamay po dyan. Iyan po sa aga iyan. So mga konsumidores po dyan sa Kamalig, dapat po maantabayan nindo ini, tangani na kung igwa kamong pangangaipo na gamit ng kuryente, ma-reschedule po nindo. Yan. Ngunyan po sa October 15 naman, sa Biyernes, ang duration naman po, 8 a.m. to 5 p.m. 9 hours ini po. Pareho pong rason, line clearing, tapos ma-upgrade kita kang primary lines sa Barangay Bitano to Kapantagan, Legazpi. Ang areas affected po, iyo ang mga nakatakod sa substation feeder 1 kang Bitano. Particularly, Bitano Poblacion, Legazpi, Barangay Kapantawan, Poblacion, Legazpi, Barangay 30, Pigkale, Poblacion, Legazpi, Barangay 29, Sabang, Poblacion, Legazpi, Barangay 31, Centro Baybay, Poblacion, Legazpi, Barangay 34, Orosay, Magallanes Street, Poblacion, Legazpi, Barangay 32, San Roque, Legazpi, and Barangay 33, PNR Peñaranda. Tapos sa poblasyon po ini. And Barangay 28, Victory Village North, Poblacion, Legazpi, and portion of Barangay 26, Dinagaan, Poblacion, Legazpi. Kay puhan ta po na masabutan kung nata, taigwa kita ning Halawig na brownout. Sa ano naman po, October 15, sa Biyernes, ang duration naman po ini 8 a.m. to 5 p.m., 9 hours. Pareho po na rason, line clearing, and then the upgrading of primary lines. Bitano to Kapantagan, Legazpi. Portion po ang Bitano Feeder 2 po ini. Portion po ng Barangay 37, Poblacion, Legazpi. Portion naman po ng Barangay 36, Kapantawan, Poblacion, Legazpi. Portion ng Barangay 26, Dinagaan, Poblacion, Legazpi. Victory Village South, Poblacion, Legazpi. Barangay 28, Victory Village North, Poblacion, Legazpi. Barangay 21, Binanuaan West, Poblacion, Legazpi. Barangay 22, Binanuaan East, Poblacion, Legazpi. And Barangay 58, Buraguis, Legazpi. Barangay 23, Imperial Court, Pangyari. Subdivision,
Opo. Aha. Aha. Nakadamay ka duman. Nakadamay kami. Bata, may purom ako. Barangay 24, Rizal Street, Legazpi. Mhm. And Barangay 25, Lapu-Lapu, Poblacion, Legazpi. Yan. So, Filler yan po. Gwapo, Mar. Mhm. Sunday. Oh, sige lang. October 16, Mhm. Sabado. Okay. Duration 8 a.m. to 5 p.m. Pareho po, line clearing, upgrading of primary lines. Sa tula-tula naman po, Legazpi. Ako, Diyos mio. Riba kita. Washington Feeder. Ikalima na marilin Sabado sa mo. Di ka nag-iisa. They exempted. Okay, Okay. Barangay 1, Ems Barrio, Poblacion Legazpi. Barangay 2, Ems Barrio, South, Poblacion Legazpi. Barangay 3, Ems Barrio, East, Poblacion Legazpi. Barangay 4, Sagpon Poblacion, Sagpon Legazpi. Barangay 5, Sagpon Poblacion, Sagpon 2, Legazpi. Barangay 6, Banyadero Poblacion. Barangay 9, Pinarik, Poblacion Legazpi. Barangay 11, Mauyod, Poblacion. Barangay 10 and 11, Legazpi. Barangay 12, Tula-Tula, Poblacion. Eto na, tinamaan na. Barangay 13, Ilawod West, Poblacion. Ilawod. Barangay 14, Ilawod, Poblacion. And Barangay 15, Istansa, Barangay. Kaya Ayun. kita nakalibre, Mar. Mhm. Ayan. Damay pa lang kita sa Sabado. Daw, kalimanan Sabado ini. Sa'yo naman daw kita maiskapo ka ini. Ayan. Okay, so yan ang mga scheduled para sa clearing, as in pagsalida kang ibang linya. Mga linya. Ayan. Oo. Opo. Importante ini, Marta. Nakulaon ang programa kang APEC Mhm. na pakarhayo na talaga ang mga linya ta. Iyo inibaga ini ang kausa. Mhm. Kang dagit kang tao na dahil lamang da pigasikaso Mhm. na sa radiyuto na ang mga linya, substandard, brittle na, dit na paros maputol, dit na Uran-uran. uran maputol. So iyon na po ini ang satuyang pigigibo. Kaya ang pigahagad po kanapek, nasabutan ta po kung nata, iyan sa indong kooperasyon Mhm. na ako unta po ining diit na ining perwisyo. Ang resulta ka ini, marirahay na serbisyo sa mga maabot na aldaw. Ayun. Opo. Chapat, kumusta na po ang satong systems loss ngunyan? Medyo nagbaba na lamang? Medyo, pero bako pang masyadong makaugma, halangkawon manggiraray. Aha. Oo. Ayun. Pero padagos manggiraray yan sa tuyang paghagad din tabang. Na Mhm. iyo manggiraray, Mar. Oo. Iyo manggiraray. Ang rason manggiraray per our record Mhm. is illegal use. Ayun. Kaya dai napupundo ang illegal use. Paano pa daw ang gibuhon ta? Mhm. Nakikimahirak na kita, nagibo na kita ning legal na paagi, nagkaipon na kita ning serbisyo kang pulis. Mhm. Ano kaya ang magayon? Nagibuhon ta na mapundo ining paparagamit kang illegal na kuryente. So nadadako piputulan. Mhm. Pero sa kadakulang ka ini, ribo-ribo ang nagagamit ng illegal na kuryente. Yan. Di ba nga naputulan, bibalik. May Pagtalikod. bibalik pa. Ayan. Okay. Dapat ano ini? Yung recently baga halos rosimana sigang increase kang produktong petrolyo. Di man apektado sa pagkakuantang sources kay ni halimbawa kung magpalangkaw dahil- naman. Dahil man po taday man kita nagagamit ke diesel Ay, pump. very good. Alam. Oo, ampig babakalan tabaga sa ano nga rang ka ini? Sa SMEC. Mhm. Oo, and SMEC, bako po Bako diesel fired. coal-fired Ayun. plant. Ang diesel ngunyan halangkawon. Yes, Ang opo. apektado digdi Rapo-Rapo Mhm. and Catanduanes. Ayun. Dahil ang Rapo-Rapo Catanduanes, mga SPAG iyan. Mhm, Small Power Utilities Group. Na Okay. ang source kan sa indang kuryente, Mhm. istasyon na Mhm. nagagamit ki diesel.
na iyon nagpapadalagan kan mga generators na nagkikrear ng kuryente. Ayun. Yan po ang medyo affected. Pero generally, hindi po kita na naka-attach kita sa NGCP lines, kita po nagamit kay diesel digdi sa APEC. Ayun, opo. Good news po yan, Tabi, Chapat. Okay, Opo. Chapat. Yun lang po, no? Kung nakalis, may dagdag ka pa po, Tabi. Arin ano ito, Mar? May dagdag ka pa po na mensahe sa mga kababayan ta? Well, maabuton ang Christmas. Mhm. Dakol na naman ang nagkakaagnin mga ilaw. Sana po kung dahil man kaipuhan, dahil nga na kita magparapailaw ning maray, tanganing da kita makagamit ning sobra-sobrang kuryente. Dahil man kita kihahaditan, manungod sa source o kaya supply. Okay po ang supply ta, ang kuryente ta, okay man po ang mga planta na pinaghahalian. Kundi po mareklamo na naman kita nata. Hey, sandali na. Naputol kita. Makasupo kay Chapat. Naubos. Ayan. Hello, Chapat. Ayan. Hello, Chapat. Naputol, Tabi. Okay, go ahead po, Tabi. Oo. Yung reminder ta sa mga kababayan ta with regards to the usage sa kaning mga Christmas lights. Yes. Kung dai pa man kaipuhan na magparapak pa ilaw kita kan para sa Christmas, kung pwedeng ibitaran tango na. Tataod-taod ay makreklamo na naman. Nata ngaya tahalang kaon ang bill ko. Dahil man ngaya ako nagdagdag ki appliances para ngaya ilaw. Para ilaw pero gamit po yan na kuryente pag natitipon iyan, halangkaw iyan. Apa. And warning po duman sa mga sobra-sobrang ilaw sa harong. I-check po ang sa indong usage na tibaad ka mo mag-overload, ibagkakaigwa kita ng aksidente. Tangani maibitaran iyan. Kaya nango na po kita ngunyan magparapailaw. Kanda, well, kung kaugmahan nindo, nasa indo po yan. Siyempre, kanya-kanyang choice iyan. Ano, Mar? Opo. Oo, pero from our point of view, mag-ingat at saka mag-ekonomiya sa paggamit kan kuryente. Tangani na pag-abot kang Christmas, saka na kita gayon magpailaw, tangani so na save tang kwarta, pwede tang ibigal itaong regalo. Pwedeng i-donate sa imo, pwedeng i-donate sa ko. Ibakal pang Noche Buena. Pang Noche Buena lamang. Opo. So, yun Okay. lang maran sa kuyang mensahe. Yes, ma'am. Na Salamat. magdagay po kita kang paggamit kang kuryente, tangani na maugma ang Apa. Christmas ta igwa kita kinatipon na panselebrar sa Christmas. Yes, ma'am. Opo, Chapat. Keep safe po, Tabi, and God bless. Okay, God bless you too and maray daal daw po sa Indoga Boss. Thank you very much, mga tugang Chapat Gutierrez kang Albay Power and Energy Corporation. In connection po kayo ng mga advisory regarding kang satuya po ng mga power service interruption para ayusin ng mga linya. And also, ang pag-remind sa mga kababayan na medyo magtipid sa pagkonsumo ng kuryente. Tangani po hindi kita magulpiman. Okay, maganda ang assurance yun ha. Dahil magkita apektado kan pagparalangkaw kang presyo kang produktong petrolyo. Okay? O bueno mga kapatid, standby lang po kamo dyan. After the news break, ang Turismo Bicolandia, Aramonta, kang Department of Tourism, asing kan DCGB. We will be back. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash.